Mbuo dauh dauh Ziouv hnangv. Zinh ndaangc yie gorngv taux mbuo, yie mbuo heuc gorx maaih deix heuc daix nor, mbuo nzaeng jaax kouv gorx laaix nduqc joux i joux waac hnangv baac yie mbuo gorx mbuo die, yie waanc caux yie heuc gorx. Yie mbuo nor nziex i buo dauh hnangv heuc gorx nyei mienh nor zoqc gau oc, heuc die nyei mienh gauh camv. Meih mbuo hingh nyei, yie mbuo da'suei nyei, mbuo muangx mbuo gorngv yie mbuo nzaeng deix jauv maiv lamh longc zoux hnyouv naaiv. Meih oix heuc gorx yaac sueih meih heuc, meih heuc die sueih meih heuc. Da'faanh naaiv nyei gorx ninh mv qiex jiez yie heuc ninh gorx naaiv baac meih mbuo nyei mbuo oix zuqc njaaux ninh heuc die yaac sueih meih heuc, mbuo heuc ninh gorx heuc o die yaac sueih binc oc. Eix leiz naaiv se mienh nyei eix. Nyungc baav naaiv mbuo mv horpc zuqc nzaeng nyei. Yie gorngv naaic nyungc baav naaiv mv horpc zuqc nzaeng. Mbuo horpc zuqc nzaeng nyei, gengh jienv nyei, gengh oix zuqc nzaeng nyei, mbuo nzaeng nyei, mv baac dongh mv deix pli plaaix nyei jauv naaiv mv horpc zuqc nzaeng nyei. Naaiv yietc nyungc mbuo dongh diuc yiem naaic se weic zuqc mbuo juangc yietc dauh Njoux Ziouv, mbuo yietc zungv yiem, mbuo yaac benx yietc dauh yietc norm hmuangv doic, mbuo juangc norm dorngx mingh taux tin-dorngh. Se gorngv ih zanc mbuo yiem naaiv dangh baav hnangv zungv haih caux doic njiec nor, mbuo taux tin-dorngh yietc liuz naaic hnangv nor haih yiem duqv njiec? Tin-dorngh naaic mv bun mbuo bieqc, gorngv mbuo haih yiem mv njiec naaic, mbuo mv bun mbuo bieqc. Yiem mv njiec bun mbuo bieqc. Mbuo oix zuqc haih caux duqv doic njiec nyei cingx daaih haih duqv bieqc tin-dorngh. Da'faam nyungc dongh diuc hnyouv naaic, yie aengx doqc dorng wuov jangx wuov yietc Singx Nzung Sou 133 wuov, yie aengx doqc da'nyeic da'faam. Mangc maah! Gorx-youz aah! Horpc fim dongh eix nyei yiem se za'gengh longx nyei orn-lorqc haic. Naaiv beiv jaaix haic nyei youh, dox jienv Aalon nyei m'nqorngv, aengx liouc njiec siaam, aengx liouc njiec taux ninh nyei lui-ndaauv nyei lui-jaang. Se hnangv He^mon Mbong nyei biungh-suiv duih njiec Si^on Mbong, weic zuqc yiem wuov maaih Ziouv ceix nyei fuqv yietc liuz ziangh nyei maengc. Naaiv youh naaiv njiec Aalon nyei m'nqorngv oc, yuqc njiec taux ziangh sin mingh. Youh naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Zinh ndaangc naaic wuov, ninh mbuo hietv jienv youh naaic wuov, mbuo mienh faaux faaux njiec njiec nor, sin zungv hanc zueiz daaih oc. Maaih hietv taux maaih kaeqv biauv. Hnangv wuov Yesu gorngv wuov, nzaaux liuz zaux maaih deix ninh mbuo zorqv youh hietv naetv jienv meih m'nqorngv liuz zoux bun meih aengx kuh yiem deix gauh ndaang deix nyei. Se mbuo mingh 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 ceux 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 taux nor gengh haih zueiz haih huonx huonx nyei nor, zoux mv duqv, nzaatv jienv nor, nzaatv camv deix nor aengx gauh ndaang deix. Se gorngv mbuo dongh diuc hnyouv naaic mbuo ndaang nyei, mienh haih siouc duqv mbuo nyei oc. Se gorngv mbuo zueiz nor, mienh mv oix daaih nitv fatv mbuo mv zeiz. Mv gunv meih ndongc haaix hnamv baac meih hnamv dorh zueiz deix nyei yiem go deix ninh mv zeiz. Yie mbuo yie hmuangv naaic, ninh gorngv yie mingh liuz, mienh ninh mbuo barbecue wuov, yiem ninh fatv zueiz liuz nor, gorngv maaih zuqc nzaaux sin nor, mv duqv faaux coux bueix nor. Hnangv nor oc, mbuo zueiz daaih nor mienh haih caux mbuo yiem, haih, mbuo mv dongh hnyouv nor benx hnangv zueiz nor nyei. Zueiz, mv duqv faaux coux bueix. Yie oix gorngv waac. Mbuo nyungc mienh hnangv nor, ninh yie huonh zoux hnyouv oix mingh sienx Tin-Hungh laengz, mbuo ganh zungv mv haih horpc fim dongh eix, mbuo zanc-zanc nzaeng jienv njaaux yie mingh taux naaic, mbuo tengx duqv hnyouv yie oc. Mv baac yie buatc mbuo nyei maiv seix jiu-baang jiex daaih nor, gengh mbuo ziex dauh gengh dongh diuc hnyouv, gengh longc nzengc hnyouv tengx wuov saan wuov, ninh mbuo tengx meih wuov, ninh mbuo gengh dongh hnyouv nyei, dongh qaqv nyei mingh tengx meih mbuo naaic, yie gengh buatc ndau wuov longx haic. Naaiv nyungc nyungc zeiv naaiv za'gengh longx haic. Mbuo zuqc zoux camv, oix zuqc zoux camv jienv mingh. Ndau wuov, maaih dauh, ndau wuov Janx Indian ninh mbuo benx ndau wuov maaih mengh mengh hoc nyei, ninh mbuo heuc Gandhi nor. Mv duqv mbuo haiz jiex Gandhi nyei fai? Gandhi naaic benx yietc dauh zinh ndaangc ninh nor, benx hnangv jauv-hoh siangx nyei, ninh mbuo biei hnyouv njang nyei, mv baac biei wuov ninh mbuo funx yiem India deic-bung ninh mbuo funx ninh wuov yietc longx haic yietc dauh oc. Ninh mbuo naaic gaax ninh, maaih haaix nyungc Yesu mienh aah, maaih haaix nyungc wuov zoux hnyungv mienh mv mingh caux meih mbuo zoux Yesu mienh? Maaih haaix nyungc nqaeqv? Ninh gorngv meih mbuo Yesu mienh ganh nqaeqv zuqc. Eix leiz mbuo ndaam mengh gorngv Yesu mienh mv baac zoux sic maiv hnangv Yesu mienh, cingx daaih hnangv haih yuoqc mv duqv ga'nyiec nyei daaih bieqc sienx. Mbuo gorngv, O, mbuo sienx Yesu mienh, nyungc mbuo yietc deix mv hnangv Yesu. M'daaih yaac daaih gorngv, Yie oix mbuo Yesu nyei. M'daaih dongh daaih nqaang ninh gorngv, Yie oix mbuo Yesu nyei, yie mv oix mbuo Yesu nyei mienh hnangv. Ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, weic haaix diuc? Mbuo ndaam norm mengh mv baac mbuo mv zoux eix mbuo maaih Ziouv Yesu nyei mengh. Gorngv Yesu hnamv mienh, Yesu korv-lienh mienh, Yesu guangc mienh nyei zuiz, Yesu zoux nyungc zoux nyungc, mbuo mv haih zoux hnangv nor. Zoux mbuo maaih Ziouv Yesu nyei mengh. Ok, yie gorngv taux sienx, wuov dongh diuc hnyouv se hnangv nor, weic haaix diuc liuz nzunc maaih mangc gaax hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv. Yie zuqc mangc gaax, ok, mbuo zuqc hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem E^fe^so Sou da'4 zaang yiem da'1 mingh da'3 mingh doqc. Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Naaiv zeiz hungh hec oc. Ziouv Yesu gorngv mbuo zuqc puix duqv ninh heuc mbuo daaih nyei mienh. Puix duqv naaic hnangv nor, hnangv meih mbuo nziang nor, i norm la'mbaengc nyei fih-mbaengc nyei oc. Meih nziang wuov mbuo nyei luziex hnaangx dangv oc, wuov nyungc ga'naaiv dangv maaih i bung dangv wuov Janx-Meigaa nyei balance, i bung naaic fih ndongc nyei, se gorngv maaih kang hlang deix nor, mv puix aqv. Hnangv nor mv puix oc. Ziouv Yesu heuc mbuo daaih naaic, mbuo zoux daaih Ziouv Yesu nyei ndongc naaiv, mv baac mbuo taux naaiv hnangv naaiv gengh mv puix yietc deix nyei. Eix leiz mbuo zuqc gengh oix zuqc puix, oix zuqc horpc fim dongh eix dongh yiem. Mbuo hnangv haaix nor horpc fim dongh eix yiem? Ninh gorngv nyiemc ganh zoux faix. Norm naaiv gengh aqc jiex, nyiemc ganh zoux faix naaiv. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo nyei aapv eix naaiv maiv oix nyiemc ganh zoux faix. Mbuo kungx hingh hnangv. Mborqv mbaan naaic hnangv daaih gorngv, Aav, yie korv-lienh haic meih, yie bun meih hingh nzunc nor, mv zeiz. Mbuo daaih oix duqv champion hnangv zeiz. Maiv duqv, mbuo maiv oix suei, mbuo maiv oix nyiemc suei, mbuo maiv oix gorngv yie dorngc nor. Aqc gauh. I hmuangv mbu'ndongx mv baac daaih hnangv nor, aqc duqv nyei. Nzunc baav hnangv yie mbuo i hmuangv naaic, ninh njaaux gorngv waac mbuox yie, ninh mbuox longx nyei lorqc. Mv baac nzunc baav yie aengx duqv ninh tone, ninh qiex jiez nyei. Ninh gorngv nyei waac naaic zuqc nyei, mv baac ninh gorngv waac seix deix dien naaic yie ziouc mv oix aqv, qiex jiez nyei. Hnangv nor, mbuo maaih haaix dauh hnangv nor, jangx dorn mv oix sung yietc dingh lorqc, yie mv oix bun mbuo. Ninh gorngv nyei waac naaic zuqc nyei, mv baac yie weic zuqc yie mv oix nyiemc faix, yie zieqv duqv ninh gorngv joux waac qiex jiez nyei oc. Zuqc lauh deix zuqc mbuo cingx daaih aengx hnangv naaiv nor, nyiemc ganh zoux faix naaiv gengh aqc haic. Longc suonc hnyouv. O, longc suonc hnyouv. Yaac fih hnangv nyei, kouv nyei oc, longc suonc hnyouv naaic. Mienh gorngv yietc joux mbuo zungv haiz oix gorngv buo biei biaa joux da'nqaang, meih hnangv naaic suonc duqv hnyouv nyei aqv. Naaiv gengh mbuo zoux naaiv jiex sic naaiv gengh aqc duqv nyei oc. Mv baac naaiv mbuo zuqc zoux nyei jauv oc. Yie gorngv mbuox mbuo naaic, mv zeiz gorngv yie zoux duqv nyei. Yie yaac zuqc hoqc, meih mbuo yaac zuqc hoqc. Suonc hnyouv nyei jauv naaic, mienh gorngv yietc joux nor mbuo nyienz duqv nor mbuo nyienz jienv mv dungx ko lo, mv dungx gorngv da'nqaang. Nyienz duqv nor mbuo gorngv i buo joux da'nqaang nyei aqv, kouv nyei aqv. Dangh nor benx domh sic nyei oc. Yiem i hmuangv mbu'ndongx nor daaih wuov, deix i ziex hnoi naaic maiv orn-lorqc aqv. Gorngv meih zoux liuz nor, ok, liuz, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Zoux hnyouv ndaauv. Daaih fih hnangv nyei, zoux hnyouv ndaauv nyei mbuo nzie doic laanh hnamv laanh. Ninh gorngv mbuo gengh oix zuqc longc hnyouv nor. Longc hnyouv naaic za'gengh oix zuqc zoux nyei, gengh oix zuqc longc hnyouv zoux. Sueih zoux deix mv zoux deix, zoux deix mv zoux deix naaic nor, mv zeiz longc hnyouv nyei. Mbuo za'gengh oix zuqc longc hnyouv. Mbuo mienh zoux hnyouv bun mbuo ndongc haaix mv baac mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv. O, naaiv gengh aqc nyei mv baac mbuo oix zuqc zoux. Ninh gorngv oix zuqc longc hnyouv zoux. Naaiv mbuo nyei gong oc, laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo lomh nzoih hoqc lomh nzoih, meih yaac hoqc yie yaac hoqc nor, hnamv daaih ndau wuov aengx gauh hungh hec deix dongh hnyouv. Se gorngv yie ganh hoqc hnangv meih mv hoqc nor, aqc duqv dien nyei. Weic zuqc meih gorngv buo nzunc naaic, yie dien duqv, yie zuqc gorngv da'nqaang aqv. Se gorngv meih yaac hoqc yie hoqc nor, meih gorngv nyienz jienv nor, meih mv aengx gorngv nzunc aqv. Da'faam nzunc meih mv gorngv nor, ok nyei aqv, zinh sung nyei oc. Hnangv douz nor, meih mv aengx douz deix youh njiec nor, ninh mv laanh jienv mingh aqv. Mbuo liuz jiex mingh ninh gorngv, yiem Lomaa Sou da'12 zaang 16 yiemc gorngv, laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix yiem, maiv dungx zoux maux. Oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Yie duqv caux ziex dauh mienh, ninh mbuo gorngv daaih nor, mbuo haiz oix gorngv nyungc cuotv daaih gorngv yie haih zoux duqv nyungc-nyungc nor. Haiz mienh gorngv dangh nor gorngv, I did this, I did this, I did this nor. Gorngv ninh mbuo nyei mengh, ninh mbuo duqv zoux nyei, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, o, yie zoux nyungc zoux nyungc, oix mbuo gorngv, good job man, you're such a great man. Mbuo oix mbuo hnangv nor ceng ninh mbuo oc. Hnamv daaih yie yaac duqv zoux jiex nyei. Meih mbuo ni, duqv zoux jiex nyei fai? Naaiv nyungc zoux nor, bun mienh mangc piex mbuo hnangv, ninh mbuo mv gauh ceng mbuo, yie hnamv zien nyei. Se gorngv mbuo haaix dauh bouh mbuo ganh nyei haaix baac buang dauh mienh nor, ninh maiv ceng meih, meih gunv gorngv maah, gorngv ndongc haaix mv baac ninh mangc piex mbuo hnangv. Mangc dangh dauh mienh naaic ceng hlo gau orqc nor, nzuonx mingh nor, norm ziangh hoc ninh gorngv nor, mbuo tauv cuotv hietv cuotv piatv liuz naaic, gorngv dauh mienh, o, yiem duqv ceng hlo daic oc nor. Mbuo maiv dungx ceng hlo gauh longx, mbuo maiv dungx zoux maux gauh longx. Mbuo caux haaix dauh yaac caux duqv njiec gauh longx. Gauh wuov ndau wuov haih yuoqc duqv mienh bieqc mbuo nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo kungx ceng hlo gorngv maux gorngv doqc mienh, mbuo haaix noic duqv mienh daaih zoux mbuo nyei ndau wuov caux mbuo juangc dauh Ziouv, fu-sux Tin-Hungh. Ok, ndau wuov yie oix bun mbuo mangc taux deix dienv wuov zinh ndaangc coqv benx, coqv sienx Yesu mienh nyei ninh mbuo hnangv haaix nor dongh hnyouv. Yie wuov Gong-Zoh sou, Gong-Zoh sou da'2 zaang da'42 taux 47. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz yaac lomh nzoih jiu tong, juang jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Gong-zoh mbuo zoux camv nyungc jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Zuangx mienh yaac gamh nziex haic. Sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei, bun nqoi longc. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv longc nzengc hnyouv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh. Ninh mbuo zoux mv deix sic weic zuqc ninh mbuo zoux nyei longx nyei sic oc. Ninh mbuo nyei jiu-baang gunv zoux gunv hiaangx, gunv zoux gunv hiaangx, mienh bieqc camv jienv mingh, camv jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo tengx duqv doic. Maaih nyei ninh mbuo mv funx ninh mbuo ganh nyei, ninh mbuo zorqv maaic nzengc funx. Maiv zeiz hnangv Aa^naa^nai, Saa^faa wuov deix i dauh i hmuangv oc, gorngv-baeqc maaic deix dien hnangv, ninh mbuo gorngv se maaic nzengc nyei nor, nduov zuov Tin-Hungh oc. Ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv. Yie yaac buatc meih mbuo mv nzunc naaiv, yie zoux norm yie naaiv, yie yaac buatc mbuo fih hnangv nyei. Meih mbuo dorh jienv mbuo caeng, dorh jienv mbuo nzuqc, dorh jienv mbuo ga'naaiv dorh mingh tengx jienv ninh mbuo naaic, naaiv gengh longx nyei sic. Gorngv weic zuqc ninh mbuo ganh mv maaih naaic, mbuo dorh jienv mbuo tengx ninh mbuo. Ih hnamv daaih saan meih mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic nyei oc. Ninh mbuo zoux hnangv nor naaic, tengx duqv meih mbuo nyei. Naaiv za'gengh longx nyei sic meih mbuo zoux duqv nor. Se gorngv mbuo zanc-zanc hnangv naaiv nor zoux jienv mingh, mbuo nyei jiu-baang hnamv daaih nor wuov, mienh gauh oix bieqc. Se gorngv mbuo mv maaih nyungc fiem-fingx, mbuo mv maaih nyungc zoux jienv mingh nor, mbuo naaic gorngv gorngv duqv mengh hnangv baac buatc taux mienh ndortv naanc zungv buatc taux tengx ih dangh nor. O, mbuo mv biux mengh Tin-Hungh nyei njang, mbuo mv ziux Tin-Hungh nyei njang oc. Ko^lo^si, yie aengx doqc yiemc Ko^lo^si 3 zaang 13 taux 14 ninh gorngv, Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Laanh nyaangc laanh nor, laanh nyaangc laanh aqc duqv nyei, mv baac mbuo zuqc zoux. Hnangv jang gorngv, mbuo mienh gorngv yietc congx fiu fai congx faix nor, ih jangx naaic duqv dongh joux ninh, yie bieqc hnyouv ninh, mingh ninh nyei baengc mv haih gorngv. Mbuo gorngv daaih bieqc muangx gaax, yietc congx fiu, i congx faix nor fai? Haa? Ok. Leiz se nor, meih buonv ndau wuov congx daaih, yie buonv ndau wuov nyungc ga'naaiv bazooka wuov hlo gauh hlo. Leiz daaih hnangv jang wuov yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo nyaangc duqv mienh nor, mienh gorngv yietc joux doqc mbuo nor, mbuo oix gorngv buo biei joux gauh doqc mienh wuov. Leiz naaic se hnangv nor, mbuo haih nyaangc nor mbuo hnangv nor, se gorngv mbuo haih nyaangc duqv nor daaih mbuo funx gorngv jiex mbuo nyei nqorngv nyei, mbuo daaih mv haiz nor mbuo daaih binc nor. Naaiv aqc duqv nyaangc nyei lorqc, mv baac leiz se mbuo zuqc hoqc, oix hoqc zoux. Zengc, leiz se mbuo gorngv dongh diuc hnyouv naaic, mv zeiz gorngv mbuo mienh zoux haaix nyungc mbuo zuqc ei mienh nzengc. Ging-Sou mv zeiz mbuox mbuo hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo zoux mv zuqc nyei, mbuo mv horpc zuqc ei. Ninh mbuo njaaux jaav leiz mbuo mv horpc zuqc ei ninh mbuo. Ninh mbuo zoux mv horpc nyei jauv mbuo mv gorngv, ov, longx nyei, longx nyei, mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo mv mingh daanh ninh mbuo, mv baac mbuo horpc zuqc gorngv nyei. Ndau mbuo gorngv taux mbuo zuqc gorngv suonc hnyouv suonc eix nyei njaaux ninh mbuo, njaaux liuz ninh mbuo mv muangx nor baac, mv baac mbuo mv caux jienv ninh mbuo zoux. Hnangv naaic gorngv maaih guanh mienh cuotv mingh ninh mbuo gorngv, ov, hnangv nor hnangv nor, Yesu se hnangv nor, Yesu naaic sueih mbuo oix zoux haaix nyungc zuiz yaac zoux duqv nyei nor, mbuo mv haih caux ninh mbuo nyei. Dongh diuc hnyouv nyei se mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ging-Sou. Se gorngv ninh mbuo mv guanh naaic, ninh mbuo nyei gorn-ndoqv mv yiem Ging-Sou, mv yiem Yesu, mv yiem Singx Lingh dorh nor, mbuo mv haih caux ninh mbuo duqv nyei. Ging-Sou mv heuc gorngv mbuo haaix dauh mienh yiem ga'nyiec mbuo zuqc caux ninh mbuo dongh hnyouv nzengc, maiv zeiz hnangv nor mbuox mbuo oc. Bieqc hnyouv dorngc. Naaiv se dongh mbuo juangc norm gorn-ndoqv, mbuo juangc dauh Diex, mbuo juangc dauh Ziouv, mv deix oix zuqc dongh hnyouv. Mv zeiz dauh dauh mienh oix zuqc dongh hnyouv nzengc. Setv mueiz taux mbuo jiu tong nyei jauv oc, mbuo oix zuqc laanh gorngv waac nyaangc laanh wuov, laanh gorngv waac nyaangc laanh. Leiz se wuov, E^fe^so 4 zaang 15 yiemc ninh gorngv, daaux nzuonx oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Mbuo gorngv mienh mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei hnamv gorngv. Janx-Meigaa waac gorngv, speak truth with kindness, speaking truth with kindness. Se gorngv yie duqv gorngv jiex mbuox mbuo nyei wuov, Janx-Meigaa maaih joux waac gorngv, meih oix gorngv haaix nyungc nor meih zuqc hnamv ndaangc nor. Before you speak, think first nor, ninh gorngv. Think naaiv maaih biaa norm nzaangc. Da'yietv nyungc T, T naaic bun cing truth, zien nyei fai? Meih gorngv nyei waac naaic zien nyei fai? Nzunc baav mienh naaic mbuo haiz deix waac-huv daaih mbuo gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh oc. Naaic maiv zien, maiv dongz gorngv mi'aqv. Meih gorngv nyei naaic zien nyei fai? Zien, ok. Zien, daan zien hnangv maiv gaux. H, helpful. Meih gorngv joux waac tengx duqv mienh nyei fai? Is it helpful? Meih gorngv daaih tengx duqv ninh, bun ninh hnyouv mun fai bun ninh aengx gauh nzauh nor, mv dungx gorngv gauh longx. Da'faam norm I, inspiring, haih tengx duqv ninh, bouh ninh faaux nyei fai? Inspiring oc. Jiex mingh, N, necessary, horpc zuqc gorngv, horpc zuqc gorngv nyei fai joux waac naaiv? Is it necessary? Gengh oix zuqc gorngv fai? Mv gorngv yaac duqv nyei fai? Mbuo zuqc naaic joux waac. Da'hmz joux kind, mv joux waac gorngv naaic, longc hnamv gorngv fai longc suonc hnyouv gorngv fai longx nyei fai. Da'faanh mv deix biaa nyungc yiem naaiv nor, m'nziex mbuo mv gorngv gauh longx. Se gorngv mbuo hietv gorngv nor, m'nziex haih zuqc zuiz mienh, zoux bun ninh ndortv hnyouv, zoux bun ninh gauh qiex jiez mbuo, mv maaih jiu tong doic fai oc. So, ndaangc nyei setv mueiz yie gorngv, yie nzutv nor gorngv mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh ndau wuov dongh hnyouv nyei gorn-ndoqv. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv weic haaix diuc mbuo zuqc dongh hnyouv, weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei njang. Se gorngv mbuo mv dongh hnyouv nor, Tin-Hungh ga'nyiec mienh zieqv mv duqv mbuo. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv mbuo mv dauh dauh fih hnangv. Tin-Hungh mv bun zingh nyeic mbuo mv dauh dauh fih hnangv. Yietc dauh maaih nyungc zingh nyeic. Maaih dauh haiz nyungc, maaih dauh haiz nyungc, maaih dauh haiz nyungc. Se gorngv ninh bun zingh nyeic fih hnangv nzengc nor, mbuo yietc zungv zoux nyungc wuov, mbuo maaih nyungc gong maiv mienh zoux aqv. So mbuo yaac da'hnangv wuov mbuo nyei sin nor, Tin-Hungh benx yietc norm sin, yietc norm sin maaih nyungc nyungc nyei gong zoux. Nyinh zingh yie buatc ga'naaiv kuv gau, oix nyanc gau, baac yie buoz mv zorqv ninh, yie hnangv duqv nyanc nor mv zeiz. Yie buoz zorqv nyei, baac yie zaux mv kangv mingh nor, yie zoux daaih mv duqv nyanc fih hnangv nyei. Oix zuqc qiemx zuqc yietc zungv nzuih meih buatc, m'zing buatc liuz, meih naaiv om nzuih mv baac meih buoz mv dongz nor, buoz dongz mv baac zaux mv mingh nor, zoux mv duqv nyanc aqv. Mbuo oix zuqc nyungc-nyungc oix zuqc zoux gong nzengc cingx daaih haih, norm gong cingx haih zoux duqv ziangx. Setv mueiz yie oix gorngv deix gouv. Deix gouv naaiv yie zuqc lorz. Yie jangx mv nangc duqv, yie zuqc. Naaiv Janx-Kaeqv nyei gouv gorngv taux